Kedamtang arni Hanjanglangso Phubong Timung arong along Dhonsing Timung aphan vophong asar kebatpon. Lasonsi vophong asar kebatpon along Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, Babu Ingti rong asar, KRAA amaiphu Dhormo Sing Teron, rong asar Ajit Rongpi, Dakvam Rongpi, Habe Rongpi pen kechenglok ongdung rong asar lapen kethe kiding atum chetongdun. Adunthu alanglitum pen nangkepachinidun ateng pulote rong 34 apharman si parjapponlo. Lapen bisar kindar do-an sitame la rong 34 apharman si alanglitum Dhonsing Timung aphan vophong asar senai ponlo pusi nangpachinidun. Si vophong rongker ta mate vophong asar parjaplo pini. Nangli Dhonsing Timung aphan si vophong asar pini ipo. Athema vophong asar ke non het pen kalilo. Itum Karbi aron bisar kindar lo. Rong asar pen sabo themuchot, bisar kindar themuchot, laso aputhak si hako pen ta chepek bom vangbom. Lasi angbong anglom kasep o katikup keduk kok ajoine masi itum Karbi aron abisar kindar along ta penang an ke rong asar along pajutji si thana along, government aron along si damji. Tevoiphit sitame pini non rong asar atum jakong horang chepherangsi hako ateng pen, hako amang pen puthot cheparengthi aphansi pini thekmuchot, thekmuchot, bisar thekmuchot, kindar thekmuchot, aron thekmuchot, atang thekmuchot pusi puthot itum la rong 34 Hanjanglangso laso apharman si vophong asar pamanlo. Sangti Hidi pen Rosen Terang, Karbi Anglong Live.